Mae'r Coleg Cymraeg yn chwilio am students fatha chi i weiddi am Sŵn y Students yn 2021. Helo, Tegwen dwi, a dwi wedi cael y fraint eleni i fod yn un o is-genhadon y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Yn syml iawn, fy swyddi fel llysgennad yw i gweiddi am Sŵn y Students o gwmpas Cymru i fyfyrwyr a darpafyfyrwyr Cymraeg. Basically, dwi'n cael gweiddi am ba mor dda ydy hi i byw fy mywyd prifysgol trwy gyfrwng y Gymraeg, boed yw hynny yn gymdeithasol neu'n academaidd. Dwi wir wedi mwynhau bod yn llysgennad i'r Coleg Cymraeg eleni, iddi fod yn flwyddyn tra wahanol i'r arfer. Ges i'r cyfle i greu loads o cynnyrch i gyfryngau cymdeithasol y coleg, fatha wneud instant takeovers a cwysrithiol dros lockdown er enghraifft. A i fod yn onest, chos do ddim yn waith anodd iawn, do ddim really yn teimlo fatha swydd. O'n i basically yn cael bod yn greadigol, o'n i'n cael cyfarfod â pobl newydd o brifysgolion eraill a hybu rhywbeth dwi'n teimlo rili angerddol dros. A o'n i'n cael bach o cash ar yr ochr am wneud hefyd, so oedd o'n ideal. Os ydych chi fel fi eisiau cael Sŵn y Students Cymraeg allan yna i'r byd ac yn mwynhau bod yn greadigol ac yn mwynhau cyfarwydd ar cyfryngau cymdeithasol, wedyn swn i'n wir yn argymell i chi ymgeisio am y swydd i fod yn llysgennad. Oll ydych chi'n gorau wneud ydy llenwi'r ffurflen gais a anfon fideo byr jyst yn cyflwyno'ch hun i'r tîm marchnata, a dwi'n gaddo ydy Elliw a Gwenan ddim y brathu, maen nhw'n genod lyflu, a diolch yn fod yn fideo ffurfiol o gwbl, felly peidiwch poeni am hynna. Mae'r dyddiau cau wsos i heddiw ar y 40 o Dachwedd, felly ewch amdani. A ydych chi'n cael free water bottle hefyd.